Yeɣli-d wagu ɣef tmurt. Yeɣli-d wagu ɣef tmurt, mi nesla yemmut baba-s n baba inuba. Neḥzen argaz tameṭṭut. Neḥzen argaz tameṭṭut, mi d-yewweḍ ttbut, yettru wul tejreḥ tasa. Yeɣli ujeǧǧig n tefsut. Yeɣli ujeǧǧig n tefsut, uḥrawen n ṣṣut, d-irran ccan i Tmazɣa. I d-irran ccan i Tmazɣa. Yerra-d ccan i Tmazɣa. Yerra-d ccan i Tmazɣa s uẓawan i d-yufraren. Tiɣri-s teffeɣ ɣer berra, tewweḍ merra s igduden. Ɣef uẓar-nneɣ inuda, yewweḍ armi d Yugurten. Yessen taqbaylit yeɣra, yefruri-d seg imusnawen. D bab n nnif d trugza, ur isnuz ur irehhen. Yidir, Yidir mačči d menwala, d azamul Imaziɣen, d azamul Imaziɣen. Teqqur teɛwint uẓawan, teqqur teɛwint uẓawan, i d-ikkan seg iẓuran, tesseksa fad mi neswa. S ṣṣut-nni aḥlawan n leqrun iɛeddan, i d-tefka rriḥa n Tmazɣa. Am umɣar am llufan, cerwen mi s-slan, yekcem ɣer wul d tasa. Yerra-d i ugdud ccan, yerra-d i ugdud ccan, i ɣ-yerhen zzman, yerẓa azaglu n tkelwa. S yes ara necbu iɣerfan, a ɣ-ǧuǧgen wussan, ma nkemmel ayen i ɣ-d-iǧǧa. S yigan mačči s yinan, s yigan mačči s yinan, d tagmat yeṣfan, yes ara nqabel azekka. Yidir yekcem gar yitran, ad tafat yeḍwan, ad yesteɛfu di ṛṛeḥma, ad yesteɛfu di ṛṛeḥma. S wakka i nezmer kan ad s-nerr tajmilt i ucennay-nneɣ ameqqran Yidir, imi aql-aɣ di lawan n ukman. Ad s-nini ad k-irḥem Ṛebbi, yazen-d ṣṣber i wid i s-ittilin akked wid i t-iḥemmlen s umata.